Hello kơ anai, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tui ih djă hră anai hră hơget lĕ hrơi anai ih djă kiăng pơdah lĕ ruă ruai pơ ană ƀuôn sang ta thâo lĕ. Anai yua anai danh sách phung mơ̆ anăn čang pha braih kơ anăp anai. Anăn kơnh Jrai News Free, lŏm kơ abih bang ayŏng amai adơi. Tơngan kâo anai jing hră anăn phung mă braih kơ anăp anai. Hlăm anăn jing đưm sang mơ̆ sang anŏ 298. Akŏ sang. Phung dŏ kơ dŏ khăn phung anai anăn 103 čô. Snăn anăn bruă braih anai anăn jing. Pơ kiăng đơi ƀa ƀai dơ̆ng, pơ kiăng đơi ƀuh anăn tơlơi hrăm an, anăn sang jơnum pă djru anai, mơ̆ng Mi anai, mơ̆ng hlơi lĕ. Tui ih ƀuh. Tui si kâo ƀuh anăn mơ̆ met ñu mă lan hrơi mơ̆ng dih anăn đại diện, ñu pia Yuăn đại diện pơdai ta pla anăn sang lăm ta krih. Anăn mơi ta anai jing phung mă bruă. Ru kơ met ñu mă lan brơi braih pơ̆t, brơi pha kơ ƀuôn sang. Anăn kâo anăn bơni băp, ƀung lăm ta krih sang anŏ, sang jơnum lăm ta krih wơ̆t kơ sang anŏ ñu pô. Čang brơi ñu mơ̆ Aê Diê tuh brơi tơlơi suaih pral kơ đăp năng tơlơi kơ gin kơ ñu, čang kơ anăp brơi anai ñu brơi ñu ru, mơi lu hĭn dơ̆ng. Wơ̆t kơ met ñu mă lan anăn mơ̆n, tui hrơi truh. Tơ čar Thái anai, ayŏng adơi tŭ drông, mơi tŭ jum ñu, ñu tŭ jum mơi. Mơ̆ sa tơlơi hơ̆k mơak kơ jih jang phung dŏ lăm čar Thái anai, met ñu hrơi truh sĭt mơ̆n lăng. Anăn ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ anăn hŏ pluh boh akŏ čô mơnuih dŏ tơ ala dăp ngư ñu pia čar Mi dih. Ƀiădah ƀu mơ̆ ôh čô mơnuih ñu pia anăn đại diện hrơi anăn pơ ala phung pluh boh čô anăn hrơi truh sĭt mơ̆n lăng. Ĕp lăng lăng, tơlơi hơdip ƀing ană Đêga ta tơ ala Thái Lan anai. Anăn hrơi anai či mơ̆ met ñu mă lan hrơi mơi čang hơ̆k mơak pô gai. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀuh laih tui alor amin, mă sơn kơ anih kring Phú Yên, ñu hmâo mơtă lu ră ruai. Anăn ră anai tơ ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp tui kơ tơlơi bruă mă kơ đĭ, bruă mă kơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Đĭ pơyar ƀôdah či trŭn tui. Tơlơi đĭ yar đĭ đĭ kơ pia anăn xu hướng ta čang nao anăn ñu mơ̆ tơlơi yap thêm hê ôh. Sa či met ñu mă lan sa či Yuăn pia anăn hội ñu lăm ta krih, pul ñu lăm ta krih, ƀiădah ñu hrơi ta anai, ñu mơ̆ yap ôh anai, pul anai, pul anai. Hlăm tum hră ñu lĕ, Aê Diê ñu lĕ snăn mơ̆n ñu lĕ, ñu lĕ đăm djăp đăm thê ih, jai tơ ih tui hlue Khua Yang tơ Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi kŭk kơang. Lăm jih bang ƀing ta, ñu čih hlăm Malaki kơdrêč 2 êlan 10. Sa čô ama yơh, mơ̆ ama pơkŏn ôh. Anăn met ñu hrơi anai ñu pơ ala anăn hơ̆k mơak yơh, kâo mĭn tơdah ta thâo hluh thâo sang kơ giá trị ñu met hrơi mơ̆ng dih. Ñu pia anăn dŭm kơdŭn đĭ dêh, tlâo kơdŭn đĭ dêh. Đĭ dêh mơ̆ng čar Mi truh kơ Nhật, mơ̆ng Nhật anăn hrơi bơni. Ñu đang ala bơni, nao truh mơ̆ng Mi đĭ dua kơdŭn lĕ mơ̆n. Anai kơdŭn anăn tlâo kơdŭn. Snăn kâo hơơč mơi kơ met ñu mă lan wơ̆t kơ ayŏng adơi ta, phung lăm ta krih dih. Čang mơ̆ tơlơi suaih pral đăp năng, čang čĭk bruă ngă mă ƀơ̆ng ngă ƀơ̆ng huă tơ đĭ kơ đa hĭn. Čang mơ̆ tơlơi khăp prŏng hĭn kơ tơ tlưn hĭn. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ih ƀuh anai lĕ jing kah braih anai met wa. Kah braih kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Anai. Anai kah braih ƀing anai, yua hơget lĕ mơi kah anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Kah lĕ tơm ƀing anai dŏ hơjăn, ƀing mơnuih Yuăn anai, ƀu pơhiăp Yuăn ñu lĕ anŭn, ƀing độc thân. Đa anŭn sa mô̆ kơ truh pơ Thái anai. Đa sa ung kơ truh pơ Thái anai, anŭn yơh mơi kah hĭ mơi tơm kĭ kơ anai. Mơi kĭ ĕ? Lima čô pă čô pơdlông anŭn. 15. 15. 15 kĭ. Jing gia đình lĕ lu jing. Jing độc thân lĕ lơi. Jing. Ih ƀuh laih ayŏng adơi ƀuôn sang, tui ih hmư̆ laih, tui mă sơn ruă ruai kơ tơlơi kah braih anai lĕ, anŭn yơh. Jing lăng độc thân anŭn mơi kĭ. Pơ ƀing hmâo gia đình ta tlâo čô pă čô ñu sa jing sa kơsăk mơ̆ ñu, sa jing 15 kĭ đôč. Anai bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ih hŏ, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah brơi ih sem lăng. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi. Alo met ñu. Hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh ih trŭn mơ̆ng čar tač rơngiao ih rai pơ Thái, hiư̆m pă ih ƀuh čar Thái mơak mơ̆ hă, hiư̆m pă? Mơak yơh čar Thái anai, yua dah ñu tự do lah. Ñu hrup tơlơi hơdip ñu anai hrup čar, tơlơi čar Mi. Ƀu hmâo tŭ juă ană ƀuôn sang ôh. Đĭ hơnda, tui kâo ƀuh đĭ hơnda hĕ. Tui kâo wai lĕ. Kâo mă lĕ. Đĭ rơngang. Kơ čar mă kơ čar Thái. Kâo khăp ană ƀuôn sang. Kâo khăp ană plơi pla. Kâo djru ană plơi pla. Ngai, mă tơ Yuăn ngai dân giàu nước mạnh quốc bằng quốc minh. Kơ čar ta dih. Hrup tơlơi anŭn. Dŏ anŭn jing tŭ juă ană ƀuôn sang. Kiăng ană ƀuôn sang. Lĕ tip tơm tơm tơm. Ñăp mơ̆ng bah yơh, prong ngă Israel. Kơ tơm kơ čar anai. Jing ană plơi pla, jing mơ̆ tơlơi hơdip ta. Tơlơi anai, kơnang ta, ta, wơ̆t tơnap, tơkă, wơ̆t ba mơ̆. Anai kơ čar arăng anai, tơlơi. Bơni ih lu. Pơ tui ih dŏ, mơ̆ng ih lăng pơ čar Mi, ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih mơak mơ̆ hă? Mơ̆ng tơlơi Thái anai tơdah ñu rơngai tui pơ Mi dih anŭn. Hiư̆m ƀơi ih ƀuh lŏn čar? Čar Mi, čar Thái hiư̆m ƀơi lĕ, tơlơi đĭ piar ñu. Tui ta ƀuh čar đĭ piar prŏng, jing čar Mi, prŏng. Mi mơ̆n ĕ? Prŏng. Čar Mi. Tơlơi hơdip tơlơi ta ƀuh djŏp čar, čar Mi, mơ̆ tơlơi hơdip. Anai, tơlơi abih bang čar, čar Mi, Kampuchia. Tơ khăp djŏp kơ ta anai, Yuan ñu khăp mơ̆n, Jrai ñu khăp mơ̆n, Trung Quốc ñu khăp mơ̆n, Kur ñu khăp mơ̆n, Iran, Irak ñu khăp, abih bang čar nao pơ čar ñu, abih pô, păt. Yua hơget lĕ, čar ñu khăp tăm mơnuih. Yua anŭn yơh, arăng nao pơ čar ñu. Tui ta ƀuh mơ̆ng rŏng lŏn tơnah anai, mơ̆ng lĕ khăp prăk, mơnuih sa lĕ čar Mi yơh. Yua hơget tui ih ƀuh, pơpă biă, yua hơget ih ƀuh abih bang čar anai jum kơ čar Mi soh anŭn hiư̆m pă lĕ. Tui čar Thái anai ta ƀuh ñu mŭt čar Mi mơ̆n đĭ piar abih bang anai yơh. Yua hiư̆m anŭn? Yua dah čar anai ñu hmâo tơlơi khăp. Ñu hmâo tơlơi khăp ană plơi pla. Yua anŭn yơh lŏn čar ñu đĭ. Tơlơi khăp ană plơi pla kah, lŏn čar ñu đĭ. Čar tui. Djŏp bruă anŭn. Rơngiao kơ ƀu hmâo ôh tơlơi khăp, ƀu hmâo lŏn đĭ čar čar. Kơnơ̆ng tơlơi khăp yơh. Hmâo prŏng abih bang. Yơh, yơh. Čar hlơi pô tơlơi khăp ană plơi pla, ană ƀôn sang čar ñu đĭ yơh. Yua dah ih tơtuh tơlơi bơni mơyun mơ̆ čar ñu. Yua dah kơ lĕ čar Mi lĕ. Ñu lĕ God bless America anŭn. Ih tơtuh tơlơi mơyun. Dịch tơlơi Mi dịch, tơlơi Jrai tơtuh, ih tơtuh tơlơi mơyun anai. Ih tơtuh tơlơi mơyun čar Mi. Hă? Ih tơtuh bĭt lĕ, ñu ƀu thâo rơngiă. Tơ wai lăng nanao, tơ djru nanao. Anŭn anai bơni ih lu lah ană ƀôn sang Đêga tơdŏ anih čư̆ Thái Lan anai, hơ̆k mơak, tui ih, mơ̆ng čar tač rơngiao, hmâo trŭn rai, ană čô ih dih, hmâo ayŏng adơi pô ƀôn sang tơdŏ čar Mi dih, hmâo gum gôp ngăn anai. Gah sang jơnum, lơ̆m kơ krih kơ lĕ. Anŭn yơh. Tơm ƀuh sang jơnum anai ñu djru lĕ brơi ayŏng adơi tơpă anai. Kơnơ̆ng sang, ƀuh sang adai lơ̆m kơ krih, jing reng mơi pơ anai jing pla brơi sang adai lơ̆m kơ krih. Hmâo kơ hơget ôh, kơnơ̆ng djru brơi, ƀơ̆t braih, ƀơ̆t braih kiăng djru ană ƀôn sang, ƀuh ană ƀôn sang pơ anai jing ñu rơngot biă mă yơh. Ană sang dŏ ƀu hmâo, ană ƀơ̆ng ƀu hmâo, ană dŏ plơi ƀu djru, arăng dŏ čŏk ană sat. Jing rơngot biă mơ̆n pơ anai. Hiăp čar Mi anai truh anai. Ta mơ̆ hiăp đôč. Ƀuh anai trŭn rai pơ anai ƀuh sĭt yơh. Yơh, yơh. Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Jing rơngot, hmâo mơ̆, ƀuh yơh, hmâo mơ̆ dua mơta yơh, kiăng ƀăng ta rai, rai brơi kơ ñu. Kiăng ñu čăp, ih dai kiăng nŏk na tui wai lăng brơi ñu ƀut, ih dai mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai, kâo pơala brơi abih bang bơni met wa ayŏng adơi ta ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao dih, hmâo djru prăk, blơi braih. Abih tih prăk blơi braih ƀơi anai lĕ hmâo 4000. 4000 blơi braih kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anai hmâo dŭm rơtuh pơsăk. Anai dŭm rơtuh pơsăk anŭn, wơ̆t ƀing mơnuih ñu yua độc thân. Mơnuih hlŏk, hloi hơjăn anai. Đa lui mô̆ pơ sang, đa lui ung pơ sang, đa Thái anai yơh hmâo abih anăm yơh. Tơlơi ƀu djơ̆ tih hlâo, hlâo dih arăng hmâo mơ̆n, dua anŏ pha anŭn hmâo tơlơi hil. Yua hơget lĕ, yua tơhan kơ blơi mă ƀiă đôč, či či blơi tôm klôm ƀu djăp ôh. Anai sa tơlơi yôm hmâo dua pŭt tăm tih lah hmâo mơ̆ gah tơpul ană čư̆ brơi rơm pha mơ̆ blan hlâo dih. Anai tlung blan anai dơ̆ng ai ñu gŏp đa pơ Thái anai mơak, ƀu hmâo hrŏ, hmâo dleh mă bruă Thái đơi, ñu blơi brơi arăng dơ̆ng. Anŭn bơni tơ ih lu, lĕ bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ čar tač rơngiao dih, rơkâo pơ ih, dŏ iâu laĭ brơi kơ mơi, dŏ anih čư̆ Thái Lan anai. Kiăng hiư̆m pă hmâo prăk, hmâo tơlơi gir, laih dơ̆ng hmâo tơlơi gum gôp, hmâo tơlơi pơlir. Anăm pơkah phung anai lui phung dih ôh. Dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆ thâo lăng rơkâo mơi. Laih dơ̆ng abih bang bruă hơdră ih dih ƀu lui raih ôh. Ƀing ană mơnuih ta dah thâo kơnang. Anŭn kâo ƀuh sa tơlơi yôm kâo hơ̆k mơak biă mă, ayŏng adơi ta hrơi rơm brơi blan năm dih ta ƀuh mơ̆ng rup đôč. Hiăp anai rai pơdih pơ anai anai ta ƀuh anŭn ih trŭn sa tơlơi yôm. Bơni ih lu hŏ. Anai gơ̆ ih kiăng pơtă ană ƀôn sang ta pơtă ƀă. Mơnuih sa ñu lĕ ta kiăng kơ abih bang ană čư̆ čan ta hmâo tơlơi pơgop yơh, ta djru bruă, ta lĕ. Ƀing dŏ mơ̆ng tơlơi tơnap tap, yua dah mơ̆ng tơm tă Ơi Adai ñu lĕ lĕ. Mơ̆ng tơm tă Ơi Adai ñu hmâo lĕ, glăn pơkŏn. Djru ƀing mơnuih arăng krư̆ đŏl. Djru ƀing mơnuih arăng rin ƀun. Djai rơkơi. Kĭt prai. Tơm ñu Ơi Adai ñu pơtă kơ ƀing ta, brơi ƀing ta mă bruă. Hmâo tơlơi gum gôp sa pran jua sa tơlơi pơmĭn ñu djru kơ hrup mơ̆ng tơm tă Ơi Adai. Ngă anŭn, djơ̆ tơm tă Ơi Adai kiăng. Tơdah ta ngă rơngiao kơ jơlan anŭn Ơi Adai ngă anŭn djơ̆ tă Ơi Adai ngă. Čang mơ̆ng ta hmâo tơlơi gum gôp lu hloh anai, ta ƀu hmâo anŭn djuai pơkŏn dơ̆ng, kiăng djru ta ƀu hmâo. Mơ̆ng ta pô, djuai ta pô. Yơh, yơh. Ta pô. Mơ̆ng djuai ta pô, pơkra ta pô, kơnang ta pô. Ƀu hmâo ta kơnang pô anai pô anŭn, arăng. Mơ̆ng djuai ta pô yơh, mơ̆ng anŭn mơ̆ng pô yơh. Mơ̆ng ƀu thâo hră hĕ. Mơ̆ng djuai ta pô yơh, thâo djru anai, ta ƀuh. Mơ̆ng anai pơkŏn. Mơ̆ng djuai pơkŏn kiăng djru ta, kiăng thâo mơ̆n. Ama ta pô, ama ta pô yơh. Ama arăng, ama arăng yơh. Ñu prama, ñu prama ôh. Ta anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp ñu, ta anăm bruă ngă. Ơi Adai pơjing ƀing ta, jing mơ̆ng djuai mơ̆ng ta ñar Dega ta dih. Ta ngă anŭn mơ̆ng djuai phun bip dơ̆ng, phun mô dơ̆ng, phun bao dơ̆ng, ñu djơ̆ dơ̆ng ta. Brơi rĭm čô ta pơmĭn phun bip. Yang kơ djru kiar anăp ta, anăp ta, anăp ta. Ôkê, bơni ih lu, Ơi Adai tŭ pĭt ih hŏ, Ơi Adai tŭ tơlơi mơyun ih, pran jua ih, sang anŏ ană ƀiă ih, wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta hmâo gum gôp tơ kơ prăk hŏ. Bơni ih lu, hmâo mĭt nông ta bưp dơ̆ng.